Dahil maputik, nakabuta. Ang dali. Hello. Hello guys. Hi. Putik alas butas. Akano kami na. Pareho kami ni Ating Bado. Tapos pantalon. PE, Friday. Friday. Saan ka mama? Mayroon sila. Saturday na. Saturday kami guys. Saan kami pero kami mabalik. Monday. Monday. Yay sa Monday. Tuesday. Monday. Monday na lang. Wednesday. Huwag kami katong kanta. Iya. Itong pag-grade 1 na. Kami, itong